such a new messiah, cause your theories catch fire. I can't find your silver lining. I don't mean to judge, but when you... Saya perkenalkan alat-alat yang dipakai. Di sini ada skotum, ada tisu, ada bengkok, dan ada air steril, dan ada juga selang injection. Dan ini ada anestesi. Dan ini ada handscoop. Bapak, selamat pagi. Apakah ini dengan Bapak Ari? Gimana? Perkenalkan, saya perawat Mingus di sini. Perkenalkan, saya perawat Mingus. Saya di sini merawat Bapak mulai dari jam 6 sampai jam 12 siang. Di sini tujuan saya di sini saya akan memasang selang oksigen. Jadi, Tiga. Permisi Bapak, saya akan memasang selang oksigen. Permisi Bapak, karena waktunya sudah. Permisi Bapak, saya akan melepaskan selang oksigennya dan air sterilnya sudah habis juga. Permisi Bapak. Iya. Apakah Bapak nyaman? Iya. Kita akan membantu Bapak untuk hembuskan dalam hitungan ketiga. Apa lagi? Ulang jeda. 1, 2, 3. Apa lagi? Permisi Bapak. Apakah Bapak nyaman? Iya. Jadi baik Bapak, saya akan kembali ke ruangan saya. Jika Bapak perlu bantuan, silakan Bapak tekan tombol bagian kanan. Terima kasih Bapak.